Hari ini hari Sabtu tanggal 10 Januari 2026. Kali ini kami akan camping di daerah Kopeng. Tempat campingnya yaitu Merbabu View 360. Perjalanan dari Semarang membutuhkan waktu sekitar 1,5 jam melalui tol. Ini kami sedang siap-siap mempersiapkan barang-barang yang akan dibawa untuk camping. Kami sengaja berangkat lebih awal atau pagi sekitar jam 9 agar nanti bisa memilih tempat coupling yang digunakan untuk camping. Karena mobil kami kecil, jadi kelihatan barang bawaannya banyak banget. Untuk menuju ke Kopeng kami memilih untuk keluar tol di Bawen. Saat berangkat tadi kami masuknya di gerbang tol Krapyak. Dari Krapyak ke Bawen estimasi waktu 30 menit. Saat kita keluar di Bawen akan melihat pembangunan jalan tol Semarang-Jogja yang sudah kelihatan jalan layangnya terpasang di atas jalan Semarang-Salatiga. Estimasi waktu tempuh jalan tol Semarang-Jogja via Bawen diproyeksikan hanya sekitar 1,5 jam. Memangkas waktu perjalanan secara signifikan dari sebelumnya 3 sampai dengan 4 jam menjadi jauh lebih cepat. Ini saat kami sudah memasuki jalan menuju ke arah Merbabu View 360. Jalannya tidak terlalu lebar tetapi cukup untuk 2 mobil. Di sini kami sempat salah mengambil jalan. Seharusnya ke kiri, malah kita ambil jalan ke arah kanan. Mana? Lurus. Merbabu 360 Merbabu Park juga lurus. Kami harus putar balik terlebih dahulu untuk menuju ke Merbabu Park. Tadi kebablasan, jadi harusnya naik ke kanan. Masuk ke Bismillah. Taman Nasional Gunung Merbabu. Jalur pendakian. Nah, ini kita ketemu mobil dari sana coba. Oh, harus satu-satu dan bisa. Ada truk juga dari sini. Tapi agak lebar sih. Bismillahirrahmanirrahim. Katanya pemandangan di sana nanti ada view 5 gunung saat cuaca cerah, yaitu Gunung Merbabu, Sindoro, Sumbing, Andong, dan Telomoyo. Lewatin hutan pinus. Area camping ini di daerah Kopeng yang berada di perbatasan Kabupaten Semarang dan Kabupaten Magelang. Untuk camping areanya kami memilih camper van. Nanti tendanya di sebelah mobil kita. Di sini kita membayar retribusi parkir terlebih dahulu untuk memasuki area wisata. Berapa, Mas? 360. Ya. Parkir 5. Masih jauh nggak, Mas? Untuk retribusi parkir membayar Rp5.000. Jarak dari sini sekitar 15 menit. Nanti akan melewati perkampungan, jalan-jalan yang sempit. Nah, dari sini kita mengikuti arah petunjuk arah panah. Papan petunjuk arah kelihatan kecil di pojok-pojok jalan. Untuk jalan di perkampungan ini memang sangat kecil. Jadi jika papasan mobil dari arah depan akan sulit. Tetapi kalau kamu sudah memasuki area ini, tidak jauh lagi lokasi Merbabu View 360. Sudah sampai. Oh, di sini. Sampai camper van glamping. Mobil kan? Ke area camping untuk memilih lokasi coupling, kita harus check-in terlebih dahulu dan membayar pelunasan. Oh, udah banyak. Ini ada camping bawaan dari sini yang hanya sewa lahan. Pokoknya ini udah ada rumput, apa karpet rumput. Itu kali versi yang beginner. Wow.
Oh, colokannya dekat. Kami memilih lokasi kaplingnya yang paling depan dan paling ujung sebelah kiri. Paling depan biar bisa melihat view dengan leluasa. Kenapa paling kiri? Karena di sebelah kanan ada spot foto untuk pengunjung. Pasti besok pagi akan ramai. Terlihat awan berkabut dan angin sangat kencang, daun-daunan dan pohon-pohon bergoyang. Ini kafling-kaflingnya yang keren, jadi mobilnya bisa langsung masuk. Dan kita milih yang kafling paling ujung. Bener itu. Ya nggak apa-apa kan? Kalau harus belajar. Sayang sekali view pemandangan gunung siang ini tertutup oleh kabut, sehingga belum bisa terlihat pemandangan 5 gunung di depan kita. Sebelum hujan turun, kami bergegas segera mengeluarkan alat-alat untuk mendirikan tenda. Yang pertama kita siapkan yaitu alas tenda atau footprint. Ini berguna agar air tidak mudah masuk ke dalam tenda. Kami menggunakan footprint dengan ukuran 3 x 4 meter, sedangkan tenda kami ukurannya 2 x 3 meter. Nanti di bagian bawahnya bisa kita lipat menyesuaikan tenda. Setelah footprint terpasang dan sesuai dengan yang kita inginkan, selanjutnya kita akan memasang tenda di atas footprint. Pada pemasangan tenda ini kami percepat videonya ya. Bagian atas penutup tenda, selain flysheet bawaan dari tenda, kami juga membawa flysheet dengan ukuran 3 x 6 meter. Flysheet tambahan ini agar air tidak masuk dari samping tenda ketika hujan. Pada situasi ini angin mulai kencang dan disusul dengan hujan yang deras. HP kami juga kehujanan sehingga tidak bisa melanjutkan untuk merekam. Pembuatan video baru bisa kami lanjutkan pada malam hari. Angin dan hujan masih berlanjut. Tom yum versi simple. Menu makan kita malam ini adalah tom yum. Ini rasanya seger banget. Enaknya dimakan pas masih ngebul di cuaca dingin begini. Bikin badan hangat loh. Masaknya juga simple, tinggal cemplang-cemplung, tunggu 5 menit jadi deh. Lokasi glamping Merbabu 360 ini berada di Desa Cuntel, Kopeng, Kecamatan Kedasan, Kabupaten Magelang, Jawa Tengah. Untuk rutenya bisa klik Google Maps Merbabu View 360. Tapi saran dari aku biar diarahkan ke jalan yang lebar, pertama klik Google Maps ke Merbabu Park dulu ya. Setelah sampai di Merbabu Park, baru Google Maps ke Merbabu View 360. Fasilitas glamping Merbabu View 360 di sini cukup lengkap. Area parkir, toilet, musola, kedai atau kantin, spot foto, villa, camper van, glamping tenda, dan lain-lain. Oh iya, untuk ATM-nya camper van di sini per mobil bayarnya 100.000 dan ada tambahan 25.000 per orang untuk 1 kali 24 jam ya. Masuk atau check-in jam 2 siang dan check-out jam 12 hari berikutnya. Setiap tenda diatur agar menghadap ke arah barat. Pemandangan 3 gunung dan lautan awan di pagi hari akan tersaji dari setiap tenda. Selain itu, lahan bumi perkemahan ini berbentuk terasering loh, sehingga tidak perlu khawatir terhalang oleh tenda yang lain. Dan tetap mendapatkan pemandangan terbaik dari sini. Ini tenda kami yang sederhana tapi nyaman. Dengan ukuran tenda 2 x 3 meter terbagi menjadi 2 ruangan dengan pembatas sekat kain di tengahnya. Tenda ini memiliki 3 pintu, 1 di depan, 2 di samping kanan dan kiri. Selain pintu juga ada 4 jendela, depan, belakang, kanan dan kiri. Cukup nyaman, bisa buat 6 orang. Sepertinya saat ini kami kurang beruntung. Sampai pagi langit masih mendung dan view hanya bisa dilihat 3 gunung saja, yaitu Gunung Telemoyo, Gunung Andong, dan satunya agak jauh Sindoro atau Sumbing. Angin sampai pagi ini masih kencang.
Pagi ini saya putuskan untuk ngopi saja sambil menikmati indahnya gunung nan jauh di sana namun terasa dekat. Juga sembari menonton orang yang lagi foto-foto di dekat tenda kita ya. Hehehe.